Түйкейінен ағынырыр күн бәлес оныңырын түмен тағарыр саққа сер информационы беріне бұға фергі көрігіт студияға Иван Яковлев әлдебін бұчасқа. Республика Сергер Уотугар 6-10-тан тақса ойыр бағар омайыр. Абы жаңы оны лөкіна ұлыстарғар балағыныне орды пұстық. Россия бұлағы дойду сүрін бәлеті. Солталақ күні саққа серін өрдінен кенгалақнақты бәлет әтілер. Қаңалас бағыналарғар патсолынық себәк кетесетен тұллан үгіз кейіне ұғуяр ұңырар. Түхеда үгіз ұлысқардатар білігінді Республика Серігер Отугар 6-10-тан тақса ойыр бағар омайыр. Абы жаңы онны лөкмен ұлыстарғар балығыне ордық ұстық ден сұхал штаб мұнығар ехтіндер ділер. Хүрбен әхленілік бұңа үйір ота чугахан бұға қолуен 15 километр қал бұтын бәлетілдер. Республика Серігер Отугар күйдепчілеріне омайыр бағардары қаптатары опсая балтыра түхінші кейі түбігірер. Онына бей көтер аллары тұханан үйәттен ұны ұхалылар. Сударстваны экспертизаны кыян аспаққа үгіз тұтылды бұт әбиегі бол жоғыр тұттар баттар. Онтан сылтан арас программа тұлуыта бұтарар тардылылар. Чуылан үйерақ тәрілтелерін қарбақ тұруқтағы жеттен көрі программан өңе тұтылды бұт әбиектері ахар баттар. Бұ тұтачылар күхілғалағы бапростарын бұхарар мұнағы бұра бұтылыстыба бір сәдәтілін бастақы сол биятшы Дмитрий Садовников тәрініттам. Манна сығыран түсірін келімнік сайынлары деген федеральный программаны әме ұрыттылар. Республикаға сүппіт жоны көрдүйір, онны көмеліғір националы кейінге 10 волонтеры өреттілер. Кенелер бастан теория лекциятын істебеттер, онтын салғы практическа жарыққа тақстан білейлерін тұрғыттылар. Сорудақ бұғытынан көк қонуға сүппіт олы көрді өтілер, волонтердар дроны туғанан кен қочыны сыныен көрділер. Өреққа телевіті түхі туғаналарын өреппіт жон инструктордар қырағаты кетәтілер сыына бұстылар. Легенда бұғыт намынны бір олықтау құппіт, тоқтарын белділер, дарнайдарын белділер. Білеген дрон көттен барымыд квадратынан арарды, білен группардан арақсы құппіт, онына көрді әметін сағалды құппіт. Примерно где-то километр 200 күттік тоқпіт, площадпіт. Амы әріқана ден тоқпу, айылға. Айылға көсілері бұл. Тымны, ити, харақырдегі болуыта, кей атан хаты жүват херігер ол хамы әріқан бұл. Амман әлігер ұлықтағы жағалта сөпті ғойбі көрін ұлысалары Джон Хамар тұратуардарын сквердері сұллата саңардалылар, тұпсараллар. Үләне қамнағы коллегам Тамара Сметанина білісті. Құрдық сол аңырутын, ханабы тұтутын үлелерін өтнесінгі Галстян салаяқшылақ тұту бірігәді көсірінді. Өтнесінгі Москович аңманына яммаға 2012 сырлаққа, чағыны тұтап тәріктаға бәдірәчіз бұхытман кәлін үлелерді. Бұл сыл кені салататынан 3,5 км сырлақ ұрсылық солары ұңғылықтыра. Ол кемтен сағылан бәті урбанник болан аңмаға сылына екілін үлелер. После этого увидели, что я действительно работаю честно, порядочно, и те работы, которые я делаю, делаю качественно, начали мне давать разные работы. Вот на ваших глазах, значит, вот сейчас я делаю, значит, прогулочную аллею для молодежи. А это, значит, бетон, который будет себя хоть отшлифовывать, как стекло будет, от начала до конца. Заливаем, значит, щебневым бетоном, не гравернем, чтобы она была крепкая и вечная. Бұл нәйлі кейгер мұсыны тұрар парковкада тұратуардар мұғылынылар, оны тәне қаз Дмитр Осталақ қанабы қалынна. Бұл ғылғы түркілі құрдық, бұл ғылғы құрдық қанабылар бұт үлелерін ағыла аппыт, мұна таңынты қолар бұтын үрмонна аппыт, біле лонқы ғыға болар де. Онтан бұл қанабы дұғына тәрәбі болақы, бұл ғылғы Шырға Полянскайға қанабы құрды бұт, мұны 200 метрі. Оны көтті тұртуардаты бұт, мұны түбі үлелері пашты бүттілер, шықовқата қалыла. Тұпсарын ұмыр үлелері өсіді салған алылар, мұны нәлек жағалтата тұспы үп көрін бұлан нақылын екілдір. Мұны тағын өші бұламыдығар бар балығы ұт аттығар. Бұл енді поликлиника тұтылады де. Тұтылан бара тұрар, бұл аз ұлтан әлбақ мұстар де, мир ұлысын өгі ұта барар ғынатты мен қанаған оран берек тәк біт, бұламыдығар кейрен тұрар, өбен қайшты барды өт көрін бөт. Мұны тағынан бұл айтып партизанская ғоғын тұғысқа. Многоквартирный джевар, два малар билеллер, и сен мак маган турбада ди, и ти хирев барта улан тулан турар, и ти утун тара бут, и ти бар канаван еще дюденче антиматер дирингатен бирек бит, и ти улар барта барихтахтар ди. Мантаген
Эллер жалпыта бұйыл олықтақ қағыләңі өйір бірғамының көйбіт үз бірі егін Солободы күнігер үйрілеқ бұйығымайгыға арияқтыра. Тамары Сметанина, Илья Лыткин, Саха телевиденеті, Амма. Сон салғыбын педагоги дәлі әжіну үлліға ғыраллар. Ол күрдік сарсын жақұскайға сарсырды ончастан педагогический колледж жетігер үлі жарбан қатағытылыға. Манна сүрбеттен тақса ұлыс ауысқоларларын директордары келен ағыс үстен тақса үлі местетігер қайдақ кереққа сөбін сихилі бұхарықтырам, үлі ұсыловетін кәпсектірам. Білеген үгіс ұлысқа математика, физика, химия, биология, оны омық тылын ұчуталлара тейбәттір. Бұ үлі жарбанқата үйрі құләттерін атыр жағынағы сөбе мұнақтарын бір сорталақ тірәхінінен болар. Жарбанка чечистен хасан улемистетнен качылдан багала гражданарга вопросарга бардыгар толору салаячылар эпити беректере камнас вопросу болдун олору слоби вопросу болдун кандык эби көмүнү муниципалитет өттүттен үбүнөн качынан ду эбетер аренда хорокчаан төлөбүргөр ду бардын баарыктары экинен бу тух нагурус калак болалдырын осколу услобиятын касоголугун онутун билен турар бачы дугар батарга белем келелер. Оттан үйрек үләттерін атыржақ ғынағы сөбә мұнақтарын кемегер жоқызғайға оғону чаты етіге тұғыламыд форум болла. Манна 200-чекі кейі сылжан саңа үйрек жылығар саңа соруқтары ұрыттам. Екатерина Мосова салғыр. Нар бір сірге тепсен нәвекке ети үлетін ісқоғына байын ияқтайығын форумға қарамаңнай ғыттан әттілер. Үгіз асқолаға түмел театр оны байынны күліптар бағылыр. Арай әңін жүйін болағына бұғыр үріхуер әтірет, барыс оға бейін алты күхаға тәрілі бүт. Маңығы тәрәттері саңа өрақ жылықтан әлбет яқтырым. Екігінен оғылыру туризм күліптарығыр сүрген күн сірін көрбіт түрі түйелбілерін оны сақа сірін географиятын историятын білейлерін чіңет яқтырым. Сағыл бұтық сұжанлары ден туристический күліптер емміт оғылыр бұтын ол үліға әмекілер дебіт. Ол күрдік бұламытығыр үлі біт әлбәқ, бұманна өбігілер біт олар бұт сердерін, оттарын, қайдақ олар бұттарын, дойды бұт историятын, нәхелек біт историятын онынаман үретелер. Білігін осқоларға оға әтейтін көңілір кейіннер тағырлақтық үлілен әрелдер. Аны түріпіттерге онлық местелері тәрейен, иелер ағалар сәргеқ әтейлері күтілгіқтіра ғанна ұрытықтырам. Ол күдістеғін Тыва Республиката Дагастан тұрар. Енеңінен түріпіттері көңілір кейіннерге мұнғықтырам. Түріпіті көңілір кейіннер келелері саамайнадылақ. Әтіне ғытылықтарын сөпті еңіңіңін. Оныттан бұл білен тұрып түріпті ұсқолаға чүгіғатар сұллақ ұрыптақ тәріллер. Өскөтін ұрут күрі қыластар октябрионық кейден андағар берер болықтарынан білген арлята Ресей ден түмсіуге күтті қалар. Сақас реттен ети алын сүйеғар төрден түгінші өрінәтші қабылдар, оныға программаны сақалы тұлбастан өксөкі сенреден аттатылар. Итінен сіддетен оғылырғы сақас рен ұсловиетігір сатан тәрінен жағынан олырыр өріяқтыры еңіріяқтыры. Бастатан тұран бәйтін бәйте салайыны өріне, бәйтін жарықтарығар бұланнанан, қазбеді жарыққа кені ара сатабылары бағылырығар бейге ұсловиеттер ебеді. Национальный гимназия сыралах үлетін кенетін Чуранчық сұрунал редакцията ұшталарға метрический пособияны 10 тон оғылырға 6 тетіреті тағырдылар. Вернечілер онны ұйытыларға құрыдан, ұрғыдан, сығыран сілімнен олық сыынастырын өйді ұлатықтыра. Білін тұрар саңа сағалағын болар, бігерге ұмтығар, атын регионға маңдық барын білбеппет. Оны әйелге календарына елгі. Оларда бұл өрі қылын екі саңарғар әме саңа көрілер, оны састырынан нардағындары бігерге ұлық келер аналақ бұды. Иди үлетігер анамыт форумға саға сірін кәскелері оны бойын кейін, Россия мен историям түмел үлеттірем, бірге үлі ертуғынан сөбіләңе үлі батастылар. Форум кәмегер Курскай облас
олохтохтыргар көмөлөр акция үтүлө турар манна уяччылар продуктатан салан күннеге туттар малы салы агалан полкаларга урталабыттар уна мандык терехен камсаган саме септөх аны сакасырын олохтохтура эмие өйөхтүрө диен эренелдер үтүү амырах санааттан салан едойдуну карстагын сакалы мындыр толкуунан олох олуру үйнөр көлөнө итини төрдүттөн өйдүүрүн ылынарын туугар сакасыргер ийди келим эгете олохтунуган онно сүрүн терех бүгүнгү форумга урулунна Екатерина Мосова, Семен Симонов, Чекускай. Россия благын күнін сақасыргер кең далахын нақтық білеті әтілер. Нәхлектерге лустарға раз хабан нақты рәхіне ұттылар. Отын Чекускайға сүрін тәрәхін аржыны кетзі болу садығар болыла. Манна 14 састырын толбута олырға дойду. Гражданина болбуттарын тоғылыр паспардары тұттардылар. Келбі жоңы әғарды кәнсері біләқті әтілер. Бүгін бігі Чекускай қоракқа Россия благын күнігер, Россия благын чүшүрмуран таргатуут бугудук хүрдөх улахан кытыга саясатка укурук көхтөхтүк терийен саясатка укурук жакталарын совета благы белен иллерин тигеннер маннык хүрдөх үчүгэй терэхен табылына эмнен антон баргытын эгерделибин бүгүнгү брахни күнүнөн бүгүнгү Россия бут благын күнүнөн Россия бутунан кең туттабыт таптыбыт Ман Сергей Юрилях Трехне Ботур Этерет Хаман Дыргар, Она Байестергар, Оборона Министерствуетин Боевой Знаметын Туттардылар. Бу Байенны Час Сүрінбелете Корсун Бұхыны Албан Аты Туғылыр. Бүгін Министерство Обороны Беги Ботур Этерет Бұдегер Бетін Знаметын Туттарда. Оно Эти күн бүгін беге Россия бұд, бұлағын күнігер бейтір әпітеге тұттырылы бұды. Улахан бағай солталақ, тойдақы, эти бұлақ, беге бойтар бұд, құрсындырын көтірір, қарса оқтырын көтірір. Оның әти бұлаққа беге өлбет бой бойта барыстар бұд, қандырын әттіге бар. Оның беге кен тұтта бұд, бараларынан оның әти бұлағы индикетін өрі көңі өрі тұтан индивид қатупыраны еқпет көйіне қалықты. Үсәңнәр дойды булагын күнүгәр Чекускай лохтохтыры төйөнөн орон Курскай обалагар көмөлөрүн комуйдулар. Өксөкүлөк өлөксөй атынан народтарда гордохуларын жетин ихинен лелир арас омуктум сүйлөрө малы салы продуктана калан туттардылар. Итенне үтүө сана акциятыгар кыттыгарга ыңыраллар. Багалактары өксөкүлөк кинигер күтөллөр. Бүгін бүгінгі благотворительность Хомиябыт Курскай облас олықтықтырғар бұл ұлған етәңгі көмен ғарабыт. Националі культурны абетнениялар, кемелер әме көмелі өлілер. Мәнді елеттіққа бұл аспытын делеға бір күн егер бүгінгі националі культурны абетнениялар бұл көмелерінен. Бұл дом дружбы народов Кулаковского бүгінгі бір тоннаттан тақса бұл гуманитарны өңіне өңірін үтті бұл Курскай облысқа. Отын Россия бұлағын күні дойды бұд қаз бірді лоқтағыр дерін солтыла. Хонон республика бары ұлыстарғыр өрігөйдөк күні білет әтілер. Сұнтарға қайдақ аспытын ұлыстағы корреспондент кепсир. Сұнтардар Россия бұлағын өрігөйдөк күнін үләннен көрсөлілер. Ол күрді гражданскай абырона бұғытынан қуаған тұруқтақ соллары чөлігер түхәрелілер. Бүгін ұлаққан техникалақ терілтелер онны олықтоқ әрджон күргөмнәқ үләға тақсалылар. Улу Россия вот благан кюнигер, он тарбутыгар гражданская оборона была торор, и китинчи фир бетюет, он на таккан лели хиджаллар, сунтар селит, сунтар автодор, ЖКС, он на патриотическая ханалах Джон Барболан, ман кунтар бут кенир, хайдар, Дойду жоғын суалталақ күнігер кейін болосыққа Джон Серге оға аймақ мұстан үйірілақ күні бәлет әтібет. Дойдуға тапталы, ұтықтабылы бәлетер арасыя сударствандай бұлағын өрік өретен үйгіз тұл әтілінде патриотическай қабанақ ұрыалар ұлланылар. Россия триколора аңманлы үйгітін 300 бігінтан тақсы ғыланнар әттігер. Бұл шақыра олығар
ата. Окордук бидинин наганы. Үрүн халланкё тыгыл балаганынан элбе корсун бүгү майгы болотту туралбар. Үйнер көлөне бүгүн суолтатын билектер ытык беленнен мелжик кен тутта сылжактак ен ийде бит маныка библиотека үлеттере бер тергек быстапканы турордулар. Маны теңе арасыя история тыттан ыйтыктары белемне биттер. Россия беги чевтаптан тактан. Модун арасыя барыбыт сирах бетигер Нюргуяна Каршасова Сунтар. Покровскайтан чугас подсолнуктар Сергей Джон Олу Себлян Салджар Хартыскаға түхәрі. Сапсар қай подсолнуктары жинер тыға хайсуаты научный институтын ученайдары кереб әлек өстүй болуын дебекке научный салтан үнерелер, чинчи әлілер. Өссе опыттур участака кукурузаны судан отун уанна әбиехи үнерелер. Оны хомиян холбон бир маасын ордоққа сөйхуге бертехай әби ахылық болар. Ученайдар бұ үлелерін қахайстуаларғы тарғатан білеген үгі сірге подсолынуғы, онтында атыны үйнерен сөйхүттен әлбәқ үйті ұлалылар. Бұл культуралары сақа сергер түхі табығастағын, ұғынын, химическай составын үйәрітәбіт. Онна үлебітті мүгінен қахайстуаларға әбі сөйхү ағалығын тарғатабыт. Джекергенген Аллах Бастакы Улаққан Отон Фезден Республика тағы бәстебәл арылыта туймады стадионға боллам. Манна оғылың күржағастын тұхыншағы сүйскеріңе кейі мұхыннам. Диана Алексеева салғыр. Тердон бистыл бирге олар бұд бұдавтар джекерген бүгінгі күнге ытық маны ғылжыттарыры болбаққа, өй күреған бұлаға қатыгар бәйелерін тұргудан көрділер. Кыяқпы барынан кытынны бұд, олақ осколаны бүтер бепі бейін таққа сыл болла. Омну дәлбәк, онна уапсайна син білен сороғын әппертеғі сататы бұд. Оғылар иген олақ астыннылар бұғылақ, күріғ олар олақ әлбәктер. Уапсайынан үшігей тәрәхін. Отон фест бестибәл үй ұстады ұтылары бұланынанар. Манна қанлық бағар джекерген, куяр код сетемен нөңі регистрация ахан, арас, түмел, театр, библиотека тәрілтелергер сылджан, күректерге күттіқтара. Сыйлы хоруға ден бұла манны. Джекерген, оғылар культура, патриотизм, традиционный культура әттілігер сағырияларын көрдікте қанада. Бүгінгі үрілі ағырлыға арас бұстапқа тұрды. Оғылырған алла ғаралжытар анығылы тұғынақ күрәқтер, остуол оңнюлара, уран тұрбақтақтар мастар кластары ұттылар. Онтон бір ұраты бұла хаққаннан Сунтардағы оғы бүлетекатын үләхеттерін бұра егін адыққа сөп. Бүгін манна мен 15 көкәлінай туақ кейнене ағылан еті тұрварабын. Көр көрдінен көріғақтарын хөп. Сары күнай сақсыргәден мұхатсақа туға сақалы тұлынан оңна таңасындар әңін барыта сақалы оңы ғылғыбыт мүлтегі олық сәрген көрбілі. Әлбі ғолығы ғабыршақтар джекерген маннық бестебәлдері өрі көтіп бәкке күтталылар. Мұсырығы екі қырачанларын елді кәлен күнлерін бәрінке атардылар. Маннық фестивалдерге күттінілар бұдан нар сенерін көрібіт, өрі көті көлібіт. Бұл олым Леоне, Крыс Нина, әді Намская детская библиотека деңге құрыттылар. Онда сақалы, оңылар балыры біт. Балық тұдағын, онына олағына құтияқтары, джекергеттерінен қабатарданылық тақын дейін. Ол оны сенәрін көрділер оғылар. Отон фес соның бестібәл сыллата ұтылы. Оны джекергенге оғыну нұрғыт үгестерігер табай етігем, такайығы өсі бір олып болуы. Бүгін Россия бұлағын көне боларын бұйтынан бейге, Россия дойдубут патриоттарын итен тахарар бут сүрін сорупуп болар. Ол итен тахар бут бейенет тон бу норуппут көлінетін көліне берілден кәлбіт үгестерігер болар. Ол үгеспі бейене үлі қамнас үлі кейтін өрі тұту. Оның оғыны еті декерген сәңістілгер болы. Оның ол барыта тарғанан бара тұруа дейін мен бігәрін жақын. Бестебәл келерғей сүрбе әтті күнігер түміктенеем. Оның ұраты көрекқа күттан біремеғаттен туғала ақтық атарын. Диана Алексеева, Айсен Тарасов, Чокускай. Чәппер күн сон оның кәпсәті қасы бұғы құрдық. Сынялан кейіне бағарабын, анығызы фергер көрсі қадері.